Hadi geç, tamam geç, çok acelem var, geç. Ne burası? O zaman takip mesafeni koruyacaksın. Olay bu. Yaya geçidi. Durdun. Bir anda değil, yaya geçidi. Zaten senin burada belirli bir hızla gitmen lazım. Kamera var, videoyu izlersin. Bana bir şey olmaz, sana bir şey olmaz. Bana bir şey olma ama o zaman sen mesafeni koruyacaksın. Yaya geçidi, ben dururum. Olay bu. Ama dalgın olsun. Ya hocam takip mesafesini uyacak. Hadi geç, tamam geç, çok acelem var, geç. Allah'ım yarabbim.